Konselleiru másimu Partidu KHUNTO José Naimori Bucar apoia desizaun governu hodi kontinua suspende atividade grupu arte marsiais ne'ebé kria konflitu iha Timor-Leste. Prezidente Partidu KHUNTO José Naimori Bucar hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o enkontru ho Xefe Estadu kinta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Tuir Naimori, ne'e kompeténsia governu nian hodi suspende atividade GAM, no hotu-hotu tenke kumpre hodi hametin liután unidade nasionál, liuhusi kria pás no estabilidade povu hakarak moris hakmatek. Ita buat ida-ne'e direitu governu ne'e nian, ita hotu-hotu kumpre. Se governu dehan ita atu halo sá. Yang penting unidade nasionál ne'e importante. Liu pás no dame ba rai ida-ne'e. Polítika ne'ebé mak atu ukur la iha buat ida. Maibé pás ne'e importante liu tanba povu hakarak moris hakmatek iha nasaun ida. La'ós nasaun ne'e la'ós ema ida nian. Ita hotu-hotu nian. Entaun, ita hotu-hotu nian tenke kumpre estabilidade, pás, dame, rona malu, respeita malu. Ida-ne'e importante liu iha polítika. Oke. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.